All right. Okay. Well, good evening to everyone. Oke, selamat malam buat semuanya. Thank you so much for the privilege of allowing me to share God's word with you today. Terima kasih untuk kesempatan boleh berbagi firman Tuhan pada hari ini. I'd like to start with a word of prayer. Saya akan mulai dengan doa. Heavenly Father, Bapa di surga, we ask you today for your Holy Spirit. kami memohon Roh Kudus-Mu, Forgive us for our sins. ampuni dosa-dosa kami. I ask you, Lord, for a blessing today for the people that are listening and studying with us. Hamba berdoa untuk mereka yang mendengarkan dan belajar bersama dengan kami. And I'm praying, Father, for myself and for the translator as well. Dan tolong doakan bersama dengan kami berdua yang akan membawakan. And we ask you for this in the name of Jesus. Dan hamba memohon dalam nama Yesus. Amen. Amin. Okay. So we're going to be starting our message right away. If I'm not mistaken, I have 7:45, Yes. and then a question answer for 15 minutes. Oke, jadi kita akan bawakan pekabaran kurang lebih sampai jam 7.15, lalu setelah itu akan ada sesi tanya jawab. Okay, so we're going to be starting in the book of Exodus. Would you please turn your Bible to the book of Exodus, second book of the Bible? Oke, kita akan buka kitab Keluaran, kitab kedua dari Alkitab. Exodus chapter 19. Keluaran pasal yang ke-19. I want to share a story with you that probably is very familiar. I think saya akan berbagi cerita yang mungkin sudah cukup dikenal oleh teman-teman semua. I think that most people are familiar with a story like this. Saya pikir semua orang, kebanyakan orang mengenal cerita seperti ini. I believe that every person knows someone or that themselves have experienced this. Pardon, sorry, Daniel. Can you repeat that? Yeah. I believe that every person here probably knows somebody that has experienced this or they themselves have experienced this type of situation. Oke, saya percaya semua yang di sini memiliki teman ataupun mungkin mengalami pengalaman yang akan kita bahas ini secara pribadi. The stories of a girl that has a boyfriend, that she falls in love with this boyfriend. Ceritanya adalah seorang perempuan yang jatuh cinta dengan pacarnya, laki-laki. And the boyfriend tells her that he loves her. Dan pacar laki-lakinya ini katakan bahwa dia mencintai perempuan ini. The boyfriend takes advantage of the girl. Dan laki-laki ini mengambil keuntungan dari si perempuan ini. Maybe he introduces her to drugs. Mungkin diperkenalkan kepada obat-obat terlarang. Or to drinking, or to smoking, or to clubbing. Atau minum, ataupun merokok, ataupun ke klub malam. Her friends, her family tell her this is... Okay, go ahead. Her friends and her family tell her this is not a good guy. Teman-temannya yang perempuan ini dan keluarganya katakan bahwa laki-laki ini bukan orang yang baik. And when she is told this, she gets a little bit defensive. Dan ketika perempuan ini dibilang begitu, perempuan ini merasa tersinggung. Perhaps she thinks you guys don't understand, you guys don't know him, I know him. Dan perempuan ini malah berpikir bahwa kalian nggak mengerti, kalian nggak kenal laki-laki ini. And the relationship goes from worse to worse to worse to worse. Dan akhirnya hubungan itu pun semakin buruk dan buruk dan buruk. To the point where the man is abusing her. Sampai kepada titik laki-laki itu melecehkan ataupun menganiaya perempuan itu. Where the man begins to beat her.
Dan laki-laki ini mulai memukuli perempuan itu. And he takes her money Dan uang perempuan ini pun diambil. and cheats on her. Dan laki-laki ini pun selingkuh. And this verbal and emotional abuse Dan pelecehan baik secara verbal dan juga perasaan ini, but the woman continues to stay with the man. membuat perempuan ini tetap bersama dengan laki-laki ini. I'll tell you the rest of the story later. Dan saya akan lanjutkan sisa dari ceritanya ini nanti. I think that this is a very common story that all of us know. Dan saya pikir ini cerita yang umum dan kita semua tahu tentang ini. Where we think, what's wrong with this person? Dan kita berpikir apa yang salah dengan apa yang terjadi sama perempuan ini, sama orang seperti ini. It's a true story, Dan but ini- it's not uncommon. Other people have experienced the same story. Ini cerita yang nyata dan kebanyakan orang mengalami pengalaman yang sama dengan ini. We're going to be studying the topic of the Odyssey. Dan kita akan mempelajari satu topik dengan judul teodisi. What does that mean? Before we get into our message, what is the meaning of the Odyssey? Sebelum kita masuk ke pekabarannya, apa arti dari teodisi ini? The Odyssey, it's a big word for simply expressing and justifying why God allows evil in this world. Jadi teodisi ini adalah sebuah istilah yang besar, yang sederhananya adalah bercerita tentang mengapa Tuhan mengizinkan hal yang jahat atau yang buruk itu terjadi di dunia ini. In other words, why is it that God allows some very horrible things to happen, even though He's in control and He can't stop it, but doesn't always stop it? Dengan kata lain, kenapa Tuhan mengizinkan banyak hal yang buruk terjadi, yang mengerikan terjadi, meskipun Tuhan punya kendali untuk menghentikan itu? The simple answer that Adventists always give is there's a devil. Jawaban sederhana yang orang-orang Advent pada umumnya miliki adalah, oh itu karena setan. But that's true, but the answer goes beyond that. Meskipun itu benar, tetapi jawabannya itu jauh lebih daripada sekedar itu. So I have a short time because we're using translation, right? So I have so much that I want to share with you, but I can only share a little bit. Karena harus ditranslasi, jadi waktunya nggak terlalu banyak. Saya punya banyak yang mau disampaikan, tapi apa yang akan bisa disampaikan? Please. Kita sudah di Keluaran 19 ya. I'm in Exodus chapter 19. But this is what we're going to do. We're going to hold our hand here. Oke, ini yang akan kita lakukan. Kita akan pegang tangan kita di situ. And we're going to look at the Bible. We're going to look at the beginning of the Bible. Dan kita akan lihat ke permulaan dari Alkitab. I mean, the beginning of the story, how everything starts. Yes. Cerita tentang bagaimana pertama kali cerita ini dimulai. So let's look at Revelation. Jadi coba kita buka dalam kitab Wahyu. Many people think that Genesis is the beginning of the Bible. Banyak orang berpikir kitab Kejadian itu adalah permulaan dari Alkitab. But we're going to look at Revelation 12, the last book of the Bible. Pasal yang ke-12, buku terakhir And then dari Alkitab, verse 7. di ayat yang ke-7. Look at verse 7. It says that there was war in heaven. Michael and his angels fought against the dragon, and the dragon fought and his angels. Maka timbullah peperangan di sorga, Mikael dan malaikat-malaikatnya berperang melawan naga itu, dan naga itu dibantu oleh malaikat-malaikatnya. Now, notice what it says in verse 8. And the dragon prevailed not, neither was their place found anymore in heaven. Perhatikan ayat yang ke-8,
tetapi mereka tidak dapat bertahan, mereka tidak mendapat tempat lagi di surga. Okay, so here is the beginning of the story for evil. Oke, jadi ini adalah awal dari cerita tentang dosa atau kejahatannya. In verse 9, it says that the devil was cast into the world or into the earth. Di ayat yang ke-9 dikatakan bahwa iblis itu dilemparkan ke bawah, ke dunia, ke bumi. So here we have that, right? Oke. After that, then we get Genesis chapter 1, 2, and 3. Setelah pasal ini, baru kita masuk ke Kejadian 1, 2, dan 3. So when you read the Bible, you should read it with that in mind. Like there was a war in heaven, then the war moved down to the earth, and then we have the rest of the Bible. Jadi kalau kita mau baca Alkitab, kita harus ingat ini dalam pikiran kita bahwa ada perang di sorga dan perang itu turun ke bumi, baru berlanjut kitabnya, lanjut sampai akhir dari Alkitab. The how do I say, the glasses that you should be looking at the stories of the Bible Jadi apa ya, sudut pandang yang harus kita miliki ketika kita belajar Alkitab should be through the filter of God versus the devil. Jadi harus lewat sebuah pemandangan yang isinya adalah tentang Tuhan melawan setan. Okay, if you understand this, then you will understand the rest of the study. Jadi kalau kita paham ini, kita akan paham pelajaran selanjutnya. Let's go back now. So you should be now back. Let's go back to Exodus. I told you to hold your hand there. Let's go back. Kita kembali ke Keluaran 19. Tadi sudah dibilang tangannya masih di situ ya. I want you to see something, okay? Oke, saya ingin kita lihat sesuatu di sini. Exodus 19, Keluaran 19, and we're going to look at verse 7. kita lihat ayat yang ke-7. And Moses came and called for the elders of the people, and laid before their faces all these words which the Lord commanded him. Lalu datanglah Musa dan memanggil para tua-tua bangsa itu dan membawa ke depan mereka segala firman yang diperintahkan Tuhan kepadanya. So Moses tells the people, this is what God requires of you. These are the things that he expects of you. And the people, this is the way that they respond. Dan Musa datang kepada bangsa Israel dan Musa bilang, ini loh yang Tuhan harapkan dari kamu, yang Tuhan inginkan tuntut dari kamu. Dan berikutnya kita lihat bagaimana respon bangsa Israel. Verse 8. Ayat ke-8. And all the people answered together and said, all that the Lord has spoken, we will do. And Moses returned the words of the people unto the Lord. Seluruh bangsa itu menjawab, segala yang difirmankan Tuhan akan kami lakukan. Lalu Musa pun menyampaikan jawab bangsa itu kepada Tuhan. So here you have the people saying, anything that God wants from us, we will do it. Jadi di sini ada sisi di mana rakyat itu bilang, apapun yang Tuhan inginkan kami akan lakukan. Well, they sound very spiritual. Mereka terdengar begitu rohani ya. They sound, wow, very devoted to God. Mereka terdengar sangat mengabdi kepada Tuhan. In Exodus 20, dan di Keluaran 20, it's what God expects of them. Itulah yang Tuhan harapkan dari mereka. But we find the 10 commandments. Di mana kita temukan 10 perintah. And then we start there with don't have any other gods. Don't make any idols. Dan di situ kita mulai dengan jangan ada Allah lain dan jangan membuat patung. Okay. So you remember this, right? Oke, kita ingat ini ya. Now I want you to notice one thing. Dan saya ingin kita menyadari sesuatu. Go to Exodus 32. Coba kita pergi ke Keluaran 32. God is with Moses on Mount Sinai. Di sini Tuhan sedang bersama dengan Musa di Gunung Sinai. And as Moses is there dialoguing with God, God gives him the 10 commandments on stone form. Dan seiring Tuhan
berdialog dengan Musa, Tuhan memberikan 10 perintah dalam blok batu. This was a contract. This was a written contract between God and the people of Israel. Jadi ini adalah kontrak tertulis antara Tuhan dengan bangsa Israel. Right? Or let's say the Hebrews, if you want to be technical. Atau kalau secara teknisnya orang Ibrani. Okay. So as Moses is up in the mountain, dan seiring Musa lagi ada di atas gunung, God tells him, go down. Tuhan katakan kepada Musa, coba turun ke bawah. He says, the people have corrupted themselves. Tuhan katakan, orang-orang itu telah merusakkan dirinya sendiri. Look at verse 1. Coba lihat ayat yang pertama. Exodus 32 verse 1. Were there? Or did I say that already? Iya. Okay. Keluaran 32 ayat 1. It says, and when the people saw that Moses delayed to come down out of the mount, the people gathered themselves together unto Aaron and said unto him, up, make us gods, which shall go before us. For this Moses, the man that brought us up out of the land of Egypt, we wot not what is become of him. Ayat 1, ketika bangsa itu melihat bahwa Musa mengundur-undurkan turun dari gunung itu, maka berkumpulan mereka mengerumuni Harun dan berkata kepadanya, mari, buatlah untuk kami Allah yang akan berjalan di depan kami, sebab Musa ini, orang yang telah memimpin kami keluar dari tanah Mesir, kami tidak tahu apa yang telah terjadi dengan dia. Okay. I think I'm just going to tell you, I don't think I'm going to read because it's going to take so much time. I think I'll give you the references and then you can read it. Oke, karena waktu jadi saya nggak bisa baca semua, saya akan kasih referensinya. So that we can cover more. Sehingga kita bisa dapat lebih banyak. It'll be your responsibility. Dan itu tanggung jawab teman-teman semua untuk mengecek kembali apa yang disampaikan ya. Okay, so here you have Moses in Exodus 19. Di Keluaran pasal yang 19. And then you have Moses in Exodus 32. Dan ada juga Musa di pasal 32. You have the Israelites in Exodus 19 and the Israelites in Exodus 32. Ada juga bangsa Israel di pasal 19 dan ada bangsa Israel yang di pasal 32. You have God's requirements and God's requirements, right? Ya, di pasal 19 juga ada tuntutan Tuhan, permintaan Tuhan, dan juga ada permintaan Tuhan. But the difference is that once they said, we will do whatever you want. Tapi perbedaannya adalah ketika bangsa Israel bilang, kami akan lakukan apapun yang kamu minta Tuhan. But in Exodus 32, they begin to worship a cow. Tetapi di pasal 32, mereka mulai menyembah ada lembu emas di situ. Oh no. Okay, brother, are you there? Check. Brother Daniel, are you there? Is the response of the people. Hello, Alex, can you hear me? Yeah, please proceed. Oh, I said that the only thing that you have that is different is the response and the action of the people. Lihat perbedaannya itu adalah responsnya dan juga apa yang dilakukan tindakan berikutnya. What caused that difference in response? Apa yang menyebabkan perbedaan dari the difference with the cost? Sorry. The difference in the response of the people. Oh ya, apa yang membuat perbedaan respon dari bangsa Israel ini?
In other words, at one time they're saying we'll do whatever God wants, and the other time they're worshiping an idol. Karena di satu sisi mereka jawabnya itu jelas sekali, apapun yang Tuhan minta kami akan lakukan. Tetapi di sisi lain mereka malah menyembah Allah lain. What changed? Apa yang berubah di situ? I want you to hold it in your mind, and then I'm going to be telling you the story about Samuel. So first, the story of Saul and Samuel. Oke, saya ingin teman-teman ingat tadi pertanyaannya, perbedaannya, sembari kita akan melanjutkan kepada cerita tentang Saul. Okay, in 1 Samuel chapter 10 and verse 8. Di 1 Samuel pasal yang ke-10, ayat yang ke-8, 1 Samuel 10 ayat 8. The prophet Samuel tells Saul, you have to wait for me in this specific place for 7 days, and then I will come to you. Jadi kamu harus menunggu di sini selama 7 hari, lalu aku akan datang. This is right before he became, or at the beginning of Saul becoming a king. Ini tepat di permulaan ketika Saul menjadi raja. So it's a prophecy. This is what you should do, and then this will happen. Ini jadi seperti nubuatan, karena ini yang harus kamu lakukan dan itu akan terjadi. Okay. Well, when you look at 1 Samuel 13, nah, tetapi ketika kita lihat di 1 Samuel 13, guess what? Coba tebak. Saul does not wait for Samuel. Saul tidak menunggu Samuel. He sacrifices an animal and burns it for God. Dia mempersembahkan korban bakaran sendiri dan mempersembahkannya kepada Tuhan. If you look at the beginning of the rulership of Saul, you can see that he is a very humble and devoted man to God. Kalau kita mau lihat awal dari pemerintahan Saul ini adalah seorang yang rendah hati dan sangat patuh taat mengabdi kepada Tuhan. Okay, so the same scenario. Jadi skenario yang sama. The people begin to act different, even though they're interacting with the same people, with the same God, but something changes in them. Jadi sama seperti bangsa Israel tadi, meskipun mereka dengan bangsa yang sama, Tuhan yang sama, tetapi ada sesuatu yang berubah di situ. Let me show you one more. Saya akan tunjukkan satu lagi. And see if you can catch what is the same. There's one key thing in every single story. Sehingga nanti teman-teman semua bisa melihat dan menangkap maksud dari sini, karena ada satu poin penting yang menjadi hal yang sama buat semua cerita ini. And I want you to see. I want you to think and see if you can figure out what is that. What is it that caused that change in the people? Jadi saya ingin kita sama-sama bisa melihat apa yang menyebabkan ini berubah, apa yang menyebabkan bangsa itu berubah. Let's go to Matthew. Mari kita pergi ke Matius. We're going to go to verse chapter 24 and verse ke-24 48. ayat yang ke-48. Look at what it says in verse 48. Coba lihat apa yang dikatakan ayat 48. But and if that evil servant shall say in his heart, my Lord delayeth his coming, verse 49, and shall begin to smite his fellow servants and to eat and drink with the drunken, 50. The Lord of the servant shall come in a day when he looketh not for him, and in an hour that he is not aware. Oke, ayat 48. Akan tetapi apabila hamba itu jahat dan berkata di dalam hatinya, 49, Tuanku menunda kedatangannya, itu dalam mana lainnya, lalu ia mulai memukul hamba-hamba lain dan makan minum bersama-sama pemabuk-pemabuk, maka Tuhan hamba itu akan datang pada hari yang tidak disangkanya dan pada saat yang tidak diketahui.
Okay, so we read from 48 to 50. Yes. Okay, thank you. I want you to see that this servant was not always wicked. Saya ingin kita melihat bahwa hamba ini tidaklah selalu jahat. Because in verse 45, it Karena di says ayat 45, that they left them everything. pardon, sorry, Daniel. In verse 45, it says that the ruler left this servant everything, ruler over his whole house. Karena di ayat 45 dikatakan bahwa tuannya ini menyerahkan segala sesuatunya kepada dia. What happened? How did the faithful servant turn into an unfaithful servant? Bagaimana hamba yang setia itu berubah menjadi hamba yang tidak setia? So in Exodus, Di we have Keluaran, one story. okay, go ahead. Yeah, in Exodus, we have one story. Kita, And in that story, the people are faithful and then they become wicked. dan di cerita itu, bangsa itu pertama setia, tetapi dia berubah menjadi jahat. Very humble guy and then becomes wicked. Di kisah Saul, seorang yang pertamanya sangat rendah hati, tetapi menjadi jahat. In Matthew 25, you have the same thing, a servant that becomes wicked. Di Matius 24 tadi, kita juga punya ada hamba yang sama, yang setia, berubah menjadi jahat. And these three stories, and you can find this throughout the Bible, in these three stories, there is something that caused a change in the people. Dan tiga cerita ini memiliki kesamaan, ada sesuatu hal yang berubah di antara mereka. I want to suggest to you that that they did not change. Saya ingin coba, sorry, can you repeat that? I want to make a point that in these three stories, the people did not change. Dan saya coba ingin buat sebuah poin bahwa dalam tiga cerita ini mereka itu tidak berubah. The people were exposed. Orang-orang ini ya diterungkapkan, dinyatakan. What do I mean? Apa maksud saya ini? What I mean is that in these three stories, you can find the factor of time. Nah, yang saya maksudkan adalah bahwa di dalam ketiga cerita ini ada faktor waktu. In the story of Moses and the Israelites, Moses was gone in the mountain for some time, and they said, well, we don't know where he's at, so let's just worship idols. Di kisah Musa dan bangsa Israel, pergi ke suatu tempat dan untuk jangkau waktu tertentu. There's a reason why God said in the first two commandments have to do with idol worship. Karena ada alasan kenapa Tuhan mengatakan di dua perintah pertama dari 10 hukum itu berhubungan dengan penyembahan berhala. Because they were tempted, it was their habit to worship idols. Karena bangsa Israel itu pada saat itu mereka sangat terbiasa dengan penyembahan berhala. Mereka tergoda dengan penyembahan berhala. In the story of Saul, the thing that showed that he was a wicked king was time. It was 7 days, 1 week. Dan dalam kisah Saul, hal yang membuat Saul terlihat sebagai seorang yang jahat adalah waktu juga, 7 hari, 1 minggu. In Matthew 24, it was the evil servant was exposed by time, because it says the Lord delayeth his coming. Dan di Matius 24, hamba jahat itu juga tabiatnya itu diungkapkan karena ada waktu. Karena tadi dia katakan Tuhanku tidak datang-datang, menunda kedatangannya. Time exposes character. Jadi waktu itu menyingkapkan tabiat. Time reveals who you really are. Waktu menunjukkan siapa Anda sebenarnya. Let me give you an example. Saya coba kasih contoh. When you just became a Christian, Ketika kita pertama kali menjadi seorang Kristen, and you had this revival and you felt like
wow, Jesus is coming. He can come tomorrow, he can come next week, he can come soon, but Jesus is coming soon. Waktu kita dapat kebangunan rohani dan kita begitu semangat, kita percaya Yesus akan datang segera. And then a few years pass and Jesus Lalu, doesn't come. lalu beberapa tahun berlalu dan Yesus tidak datang juga. And then that passion, that love, that zeal begins to die. Dan akhirnya semangat itu, kasih itu, kerajinan itu akhirnya mulai mati. And then when people tell you Jesus is coming, Dan ketika ada orang lain mengatakan kepada kamu, Yesus akan datang segera, maybe you've heard this respond or you felt this response before. mungkin Anda juga mengalami, merasakan respon yang sama. My grandfather was waiting for Jesus and he didn't come. My father was waiting for Jesus and he didn't come. And when I just became a Christian, I thought Jesus was going to come and he hasn't come. Kakek saya nunggu Yesus tapi tidak datang juga. Papa saya juga begitu. Dan saya pun ketika pertama kali Kristen juga menunggu Yesus tapi sampai sekarang juga belum datang. You see, when there is no test, when there is no Tidak ada ujian, kalau tidak ada waktu, it is hard sulit untuk melihat tabiat asli dari seseorang. with God being good or God being evil, or why does God allow horrible things to happen? Jadi kenapa Tuhan mengizinkan hal-hal yang buruk itu terjadi di dunia ini? Remember, at the beginning of our study, we said that we should look and interpret what we read and what we study from the aspect of there is a war between God and between Satan. Jadi ingat di awal dari pembelajaran kita kalau melihat sesuatu, pelajaran Alkitab, kita melihat dari sudut pandang kacamata bahwa ada perang di sorga pertama kali antara Tuhan dengan setan. Okay, let me try to connect the points a little bit more. Saya coba sambungkan ya, rangkaikan poin-poinnya. I think that all of us have heard about the Dark Ages. Dan saya pikir semua kita pernah mendengar mengenai zaman abad ke-8. The time where the papacy had power for 1,260 years. Satu periode waktu di mana kepausan memiliki kuasa selama 1260 tahun. And during that time, some of the most wicked things happened on this earth. Dan selama periode waktu itu, hal-hal yang paling jahat terjadi pada waktu itu. Millions and millions of Christians died. Berjuta-juta orang Kristen meninggal. And they were tortured and they were burned. Mereka disiksa, mereka dibakar. And they used their wisdom and their intelligence to make them suffer as long as possible. Dan mereka menggunakan hikmat dan kepintaran mereka untuk menyiksa orang-orang ini selama mungkin. This is not 1 week. This is not a month. This is not 1 year. This is 1,260 years of torture, of persecution, of evil and wickedness. Jadi ini tidak satu hari, tidak satu minggu, tidak juga satu bulan, ini tidak juga satu tahun, ini 1260 tahun lamanya penyiksaan. Why would God allow that? Nah, mengapa Tuhan mengizinkan hal itu terjadi? There are children that get killed in war. Mungkin ada banyak anak-anak yang terbunuh pada waktu itu. There are children that get raped. Mungkin juga ada banyak anak-anak yang diperkosa. And people think, why would God allow that? Dan orang-orang berpikir, kenapa Tuhan mengizinkan hal semacam itu?
Can he stop it? Yes. Bisakah Tuhan menghentikan itu? Ya. Can he intervene? But why doesn't he? Tapi kenapa tidak? I want to go back Saya ingin kembali kepada cerita di awal. so the girl gets abused. Jadi perempuan itu dianiaya, The boyfriend knocks out the teeth, breaks her teeth. laki-laki itu mematahkan giginya, Takes her car and her money. mengambil mobil dan uangnya. He tortures her pets. Dia torture for pets. He tortures her pets. Her pants. No, pets, like animals. He tortures the animals of the girlfriend. Oke. Jadi laki-laki ini juga menyiksa binatang peliharaan perempuan itu. After about 8 years, Setelah kurang lebih 8 tahun, after warning from friends and family and counselors to leave this man, finally she decides to leave him. Setelah diingatkan oleh keluarga dan juga penasehatnya, teman-temannya, akhirnya dia meninggalkan laki-laki itu. But she suffers so long. Tapi dia sudah menderita begitu lama. Why? Kenapa? Why so long? Mengapa begitu lama? Why is it that people from the outside can see that this is a very bad idea? Kenapa orang-orang di luar sana bisa berpikir bahwa ini adalah suatu gagasan yang buruk? But she cannot. Tapi perempuan ini nggak bisa. Finally, she decides to leave him and she wants nothing to do with him. Her eyes have been opened. Akhirnya, perempuan ini meninggalkan laki-laki itu dan dia tidak ingin urusan sama sekali. Matanya sudah terbuka. I am counseling with a young man. Saya berkonsultasi dengan seorang laki-laki itu. And he is struggling with same-sex attraction. Seorang laki-laki dan dia bergumul dengan same-sex attraction itu. He likes boys. Boys like boys. Dengan jenis gitu ya, laki-laki dengan laki-laki. Dia suka dengan sesama jenis. And he's struggling with self-abuse or secret vice. Dan dia bergumul dengan pelecehan. And he's struggling with pornography. Dan dia bergumul dengan pornografi. And I'm asking him, do you want to stop? Dan saya tanya, apakah kamu mau berhenti? And he says, well, there's a part of me that knows that this is wrong, but there's another part of me that wants to continue to do this. Jadi dia katakan ada bagian dalam diri saya yang katakan bahwa ini salah, tetapi ada lagi sebagian yang dalam diri saya katakan bahwa silakan lanjutkan saja. See, why does God allow this? Lalu kenapa Tuhan mengizinkan hal ini? Expose the character and the consequences and the results of the devil and sin. Jadi Tuhan sedang mau mengungkapkan akibat dari kejahatan, dari dosa yang dilakukan dan oleh setan ini. God to do anything. Jadi Tuhan tidak memaksa seseorang untuk melakukan sesuatu. God wants you to make the decision and say, okay, I'm tired of this. I no longer want to be connected or associated with this. Tuhan ingin kita lah yang memutuskan untuk oke, saya sudah lelah dengan ini, saya akan meninggalkan ini. But so many of us still love sin. Tetapi masih banyak di antara kita yang masih mencintai dosa. Let me give you an example.
Saya coba kasih contoh. We think that if we lie, we're going to get ahead in business and maybe make more money. So it's okay, not such a bad thing. I still dare to lie. Jadi seperti ini contohnya, kita berpikir bahwa kalau berbohong di dalam bisnis itu akan berhasil dan lebih sukses lagi, dan karena itu bukan satu hal yang parah sehingga tidak apa-apa untuk berbohong. In other words, God allows time for Satan to expose who he is. Dengan kata lain, Tuhan mengizinkan setan untuk menyatakan dirinya, siapa dirinya yang sebenarnya itu. God allows sin to continue so that you can see the results of sin. Tuhan mengizinkan dosa itu berlanjut supaya kita bisa melihat akibat dari dosa itu. Until you're like that girl, Dan begitu yang terjadi dengan perempuan itu. when you finally experience enough suffering, Ketika saudara mengalami penderitaan yang sudah cukup banyak, and you say, you know what, sin, I want nothing to do with this. sampai pada titik di mana saudara katakan, dosa, saya tidak ingin berhubungan sama sekali dengan kamu. And you say, I want to back away, I want no connection with this. Then you finally realize the character of Satan and of sin. Dan kita katakan, saya ingin berbalik, saya tidak ingin berurusan lagi, sampai akhirnya kita menyadari alamiah karakter dari dosa itu sendiri. Some sin is not revealed until months, years later, the results of it. Nah, beberapa akibat dari dosa mungkin tidak terlihat dalam minggu, bulan, tetapi lebih dari situ. So here's one aspect of why God allows suffering to happen. Jadi ini adalah satu sisi mengapa Tuhan mengizinkan dosa itu berlanjut atau penderitaan terjadi. I know that we've only covered one aspect. Saya tahu kita baru membahas satu aspek saja di sini. So I want to summarize that. Jadi saya akan simpulkan. There is a war between Satan and God. Ada perang antara Tuhan dan setan. We have to choose who we will serve. Kita harus memilih siapa yang kita sembah. As long as you're partaking in sin, you are still connected to Satan. Seiring kita masih mengambil bagian dosa, kita masih terhubung dengan setan. As long as you continue to practice sin, then you still have some type of connection or some type of sympathy towards Satan. Seiring kita masih mengambil atau melakukan tindakan yang dosa, kita masih memiliki hubungan, masih memiliki still tricks many people to think that there are small sins and there are big sins and that some sins are not so bad. Setan akan memperdaya kita, banyak orang dengan ada dosa besar, ada dosa kecil, itu nggak terlalu parah, nggak terlalu buruk. That's like in your body. And what? Sorry. That's like believing that a little bit of HIV is not bad in your body. Sama seperti percaya bahwa memiliki sedikit virus HIV itu tidak bermasalah, tidak bahaya begitu, sedikit. Well, maybe you don't see immediately the results of HIV in your body. Ya, mungkin kita nggak akan melihat akhirnya langsung hasil dari HIV yang sedikit itu. Give it 5 years and see what happens. Coba berikan waktu 5 tahun dan kita akan lihat akibatnya apa. And then see if you still think that a little bit of HIV is not that bad. Dan baru di situ mungkin kita bisa berpikir apakah sedikit virus HIV itu baik atau buruk. God allows time. God allows the results to be manifested so that you can completely be disgusted with sin and never want anything to do with it.
Jadi Tuhan mengizinkan waktu itu berjalan sehingga kita bisa melihat akibat dari situ, sehingga kita merasa jijik dengan dosa dan kita tidak mau berurusan lagi dengan itu. Just like that girl, no one can convince her, no one can make her stop dating this man. Sama seperti perempuan tadi, tidak ada seorang pun yang bisa meyakinkan dia untuk tidak lanjut pacaran dengan laki-laki tadi. Until she finally sees the full character of this person, she will want nothing to do with him. But sometimes it takes years and years of suffering. Tetapi sampai di mana satu titik dia melihat tabiat sepenuhnya yang asli karakter dari laki-laki itu, barulah dia tidak mau berurusan dengan itu. Dan mungkin itu membutuhkan waktu bertahun-tahun. And at that time, when you're like that girl, you'll completely turn from sin and turn to God and say, I want nothing to do with the devil and with sin. Sehingga sama seperti perempuan tadi, kita sampai di satu titik di mana kita melihat sepenuhnya kondisi akibat dari dosa itu dan kita berbalik kepada Tuhan dan katakan, saya tidak ingin berurusan sama sekali dengan setan dan dosa. Time exposes character. Waktu menyingkapkan tabiat. So that's how I summarize this message. And if anybody has any questions, please feel free to ask. I know that we are short on time. I'm sorry. Oke, jadi sekian firmannya yang tadi sudah disimpulkan. Kalau ada pertanyaan, persilakan kembalikan ke MC. Baik, terima kasih Brother Daniel. Thank you for sharing the message. Terima kasih untuk pelajaran yang disampaikan. Terima kasih Brother Alex sudah translate. Bagi teman-teman yang ada pertanyaan sehubungan dengan pelajaran yang sudah disampaikan, sesuai dengan presentasi, pelajaran mengenai teodisi, atau cara Tuhan menjelaskan kenapa kejahatan itu diizinkan, masih diizinkan ada sampai saat ini, boleh kirim pertanyaannya, chat ke saya, nanti saya akan sampaikan ke narasumber untuk direspon atau dijawab. Sekarang sudah ada satu pertanyaan yang masuk, saya akan bacakan. The question is there a connection between hereditary sin and the suffering that God allow happen for us? So is there any connection between the heredity of sin from our ancestor Adam and Eve and its suffering, and is there any connection between if this God love happen to us? I hope Brother Daniel you catch the questions. I understand. I just like to correct something. I think it's Brother Jerry who asked that. Brother Jerry, I'm not sure what you believe, but I would like to recommend Ezekiel chapter 18. If you would read Ezekiel chapter 18, we don't inherit sin, we inherit tendencies. That's the first thing. Oke, jadi tadi pertanyaannya kan apakah ada hubungan antara dosa keturunan dengan penderitaan yang Tuhan izinkan terjadi pada kita? Tapi tadi Daniel menjawab mau diklarifikasi dulu, mau dipastikan bahwa di dalam Ezekiel, what chapter Daniel? Ezekiel 18. Dalam Yeskiel 18, Alkitab tidak mengajarkan bahwa adanya dosa keturunan, tetapi yang kita diturunkan dari nenek moyang kita adalah kecenderungan. So we inherit the tendencies that our parents cultivated. Jadi kita ini mewarisi kecenderungan tabiat yang sudah dikembangkan orang tua kita. Let me explain the difference. If my dad is convinced to drink alcohol when he's young, he becomes an alcoholic, that is a sin. I am not guilty for his sin, but he will pass to me the tendencies to desire alcohol. Jadi saya coba jelaskan kasusnya ayah saya, tetapi saya tidak akan menanggung dosa yang dia lakukan untuk itu. Tetapi saya tahu bahwa saya akan diturunkan kecenderungan untuk suka alkohol. And so all suffering is a result of sin, whether it's my sin or someone else's sin. But we don't inherit
the guilt of their sin. We don't inherit their sin. We inherit the tendencies of our parents, which bring suffering. Jadi penderitaan itu kita alami bisa karena dosa kita sendiri ataupun dosa orang lain yang berdampak kepada kita. Tetapi kita